Can I 220? O, Daily Post, please. Daily Post. Dwi'n dychwygian. Na fo. O, good time yn achan. Fi newydd gwblad order di. Mae Bob, sy'n ti? Iawn, sy'n ti? Gyrra bod gyntaf ddechreuad, Mr Morgan? Ie, sy'n nod amser da ti wastraffu a 2 rownd yn y ddilo di. A bydd bag Arwel yn dy ddisgwyl i fan hyn, reit? Ei, lwcus bod o mor ffit, de. Wel, gyda Sadwrn. Wel, Bob. Arwel. Dydy deitha chi Pennod yn nôl, ta? Ha? Ari. Sa i di clywed dim na. Be di hyn dwi'n glod amdana chdi, Arwel? Dy dad yn deud fod ti'n teimlo'n sal. O ie, yndw. Wel, be sy'n bod yna chdi ta? Dwi'n bo. Dwi jyst ddim yn teimlo'n iawn. Sa rôl am brifo? Sgyn ti gyrd y ben? Na, gwrs, wel, ella. Dwi'n bo. Ers pryd wyt ti'n teimlo fel hyn, ta? Dwi'n cofio. Bryn? O, 3 diwrnod? 3 diwrnod? Ie, rhywbeth fel na. Ti rioed i cadw'r hogyn ma o'r ysgol am 3 diwrnod, a chdi tha ddim hyn oed yn gwybod beth yn bod yna fo? Wel, na gefi o'r nyrs, yw e? Ti'n moli codlian gormod ar yr hogyn ma, Bryn. Rwan, ar ôl ffwr a chdi, fyny newid, ti'n mynd i'r ysgol na rwan. Mam. A dos na mafflu o ddim byd yn bod yna chdi mo'n stimia, rwan ffwr a chdi. Arwel? Ei chdi, ti di gweld steps? Da swim bach cyn brecwast, mae'n siŵr. Early morning dip. Ti di weld o? Na, ddo. Pam ti weld o, de? Jyst dweud bod ni'n cofio ato fo, yw. Iawn? Bryn? Bryn! A hefyd, ni fydd na ymarfer judo ar ôl ysgol pnawn yma, dyna'n glir. Mae yna hefyd yn atgoffi fi o un nodyn arall. Sef llongychadau i dîm judo'r bechgyn am ennill bencampwriaeth judo Gogledd Cymru dros y Sul. Bi ti, te, na fedra i ddeud yr un peth am y genod. O, dyna fo, ddim jyst yn profi, wrth gwrs. Na, dydi trwy sisa jyst ddim, yn siwtio chi nag di. Ac yn ola, hefyd, gai jyst groesawu nôl i'n prith ni fachgen, fydd yn agos iawn at golli fywyd yn ystod y dyddiau dwytha yma. Dwi'n siŵr bod ni gyd yn falch iawn o weld Arwel Jones yn ôl yn yr ysgol yn bleith i ffrindiau unwaith eto. Hefyd, cofiwch fod y pwll nofio dal ar gau, ond mi fydd yn gobeithio eto. Hei Arwel, glwys di beth edodd Jim bore yma. Drws nesa ddim yn swtio merchad medda fo. Rhaid wneud rhywbeth am hyn, sti. Digon hawdd deud ydi, ond beth da ni'n di wneud y cwestiwn? Llosgi sgertia. O, digri iawn, Arwel. Sa gynnu ni fyd iwsyn i chwarae hyn amser. Hei, Fion, sydd drwsus tîm di wisgo i mynd i'r ysgol? Flares ta drain pipes. Doniol iawn, ha. Ti'n meddwl bod chdi mor cool, dwyt? Trio'n actio'n hun a dy oed. Ia, wel, dim ots pa mor dda ti'n gallu actio nac di. Ti'n dal rhy ifanc i gael rownd bapur. Doi tsiwc. Neu, fedrwn ni fynd i'r cinema, de? Be ti fel? O, dim byd. A wel, wyt ti isio am di weld ffilm hyn o to be? Sori. Dwi'n meddwl bod gen ti fwy o ddiddordeb na blwmin trwsisa ma'n asgyn ti na fi. A dwi'n meddwl bod nelo Jim rhywbeth unig gyd. Mae wedi bod yn ddreinen yn hyslus i'r dechrau. A swn i syni dim chydyr y troi'r prifathro ond i fus bach o. Dal dafon y trwsus na mei. Mae rai fi ddeud. Dwi'n mynd dall be mae hogan smart fel na'n weld yn y llunin trons na. Gofyn i Emma, oedd hi hun ar fari ffansio fo'i hun. O, Cai!
i'r jodan! Ti diddordeb dod yn aelod o'r clwb beicio? Ew, basa. Swn eitha modd. Ni beth ydi ar fora di Sadwrn maen nhw'n cyfarfod. Sa gofyn i chdi wneud yr o'n bapur. Cyn mynd. Basa. Wedyn, sa'n ffordd wych i chdi gnesu. Cyn i chdi ddechrau dy feicio go iawn, lle? O, basa. Gret. Dyna ni ta. Bora Sadwrn amdani. Ha? O, briliant. Rydyn ni bysau'r o rwan i gael sel bendith dy fam, di. Sa'n syniad drwg i chdi gael tubes bar nesa. O, iawn. Gret. Gof ti gael puncture yn gael nenlla'r dy ddwrnod cynta, di. A botal ddiod. Iawn, gret. Faint? Setlau efo dy fam, di. Arwel! Reita. Pawb i fynd i'r ysgol neu trwsus. Ti'n meddwl sa'n fwy effeithio os ni gyd yn newid i'n trwsus ar ôl cyrraedd nhw? Os ni yn edrych yn fwy bygythio wedyn bysa? A tasa ni cael digon o genod i gymryd rhan? Wel, no way ydyn nhw gosbi ni gyd wedyn agor. Mae eisiau curwch cefnach i am fentro genod. A gobeithio gewch chi'r maen i'r wal. Neu'r goes i'r trwsus wrach ddylwn i ddeud, e? Argol di rioed yn hynna. O rai fi fynd. Ti yn cofio am y ffilm hyn o dwt? Darian agor. O'n i'n cofio'n byd. O fedra yn dod hyn o gyfior dweud cartra. Sori. Welai di. Please, mam. Mae rhaid i chi adael ni mynd allan heno. Rho di un rheswm da i mi pam ddyliwn ni. Wel, achos... Ti just eisiau mynd allan i wastio amser ac i osgoi neud y waith cartra'n dwt. Na, dw. Ydych chi'n mynd dall? Does am byd ar ôl i ddall, Arwel. Wyt ti wedi bod yn gormod o ffordd dy hun. A mae dy dad wedi bod yn hollol anghyfrifol. Please, gael mynd allan heno. Please. Yr unig le wyt ti'n mynd heno met ydy'r llofft na. Rwan cychwyn ni! Sodwch fi. Llai gael rhif taxi dych chi, please? Cei, siŵr, un problem. Mae'r un canol yn un das di ni. Yndi? Diw, Alex. So mae ti ffonio taxis di? Gyd i lift gen i. Dwi'n mynd ffordd na rwan.